асьмеос адӟиськомы, асьмеос кыӵе. Инмарлэн кылыз асьмемыз возьматэ, со синмуськон, со озьы ик тыл, молот, со сямен со йӧлын ӵошатэ, ваньмыз, ваньмыз, кыӵе адямиос вань, пичиез-а, шоро-куспоез-а шуом, арлыдоосыз-а, ваньмыз, ваньмыз со вазиське. Инмар котькуд адямилы аслаз кылыз пыр. Аслаз кылыз пыр со вазиське асьмемлы ӟечлык мед сётоз шуыса. Асьмелэн вераськеммы валамон мед луоз шуыса, нырысь мон одӥг учырез верало. Но одӥг адями сюре судэ. Нылаш быдӟым уж, нокин но солы дурбасьтӥсез ӧвӧл. Солы быдӟым кыл кутыны кулэ. Судья со ужез учкыса юа: вань-а та адямилэн дурбасьтӥсез, ӧвӧл. Вот судья со ачиз и юрист, и адвокат, азьло практикаез. Мешам мылкыдзэ аслэсьтыз поныса со тырше со нылашез суд улысь поттыны законъя. Весь вань мылкыдзэ, весь вань тодонзэ, весь вань быгатэмзэ, мае со тодэ, быдэс ресурсзэ поныса, шуом, со тыршиз судын. И со нылаш потӥз шонере. Ну, суд ортчиз, со шонере поттэмын, янгыш ӧвӧл ни. Кӧня ке дыр ортчыса со нылаш нош ик малпа, солы юрттӥзы ке, мар-а та. Нош ик лэсьтэ преступление, уж. Ваё со нош судэ. Ачиз со тодмо адямиез, о! Нош ик мон со. Шуиз. Ладно, судья адӟиз но малпа, шуэ, да. Наверно, со дӥсяз аслэсьтыз дӥсьсэ, судья дӥсез. Вот. Табере пумын судья, соку вал, шуэ, адвокат, тон пала дурбасьтӥсь, вань быгатэмме, вань тодэмме, весь вань ресурсме, сюлэмме поныса мон тонэ суд улысь поттӥ, шонере потӥ. А нош туннэ мон судья, та буква гожтэмъя, закон, курон-косон кызьы куре, кыл кутоно луоз. Соиз куалектӥз. Со адями поттэмын вал судэ и законлэн куронэзъя сюриз кыл кутоно судэ. Мар. Вот со верам пыр ик, шуом, асьмелэн Кузё-Инмармы Иисус Христос али со асьме понна дурбасьтӥсь, со ходатай, да? Со адвокат, асьмелэн шонере поттӥсь Инмар. Весь вань лулзэ, сюлэмзэ, аслэсьтыз улонзэ сётыса, со асьмелэн шонере поттон понна суд улысь тыршиз Христос. Нош кыктэтӥзэ, соин пумиськон луиз ке, быдэс дуннелэн со луоз судья, да? Даже адямиос, кудъёсыз малпазы, ну, отчы но вуим ке, ладно, милемыз шонере поттозы. Озьы малпаськоно ӧвӧл. Асьмелэн шонере поттӥз, чылкытатӥз янгышмес, сьӧлыкъёсмес Иисус Христос шобыртӥз. Табере мед быгатомы кышкаса, солэсь яратэмзэ саптаны, кышканы. Кулэ адямилы. Сое медам янгышалэ. Солэсь нимзэ медам сапталэ. Солэсь кышкаса ветлыны, соин пумиськимы ке, асьмеос со яратыса мед пумиталоз, мед ӟыгыртоз. Да, дан Инмарлы. Вот со сюресэтӥ мыныны мед быгатом сьӧрыклэсь утиськыны, Инмарлэсь кылзэ чакланы, эскерыны, асьмеос со мед шонертоз, мед югдытоз, мед визьмалоз, мед сюдоз. Да. И вот сое юнматон понна асьмеос али, кызьы Библия, апостолъёс, Иисус Христос мае вераз, сое учкыса, асьмелэн улонамы кутыны мед быгатом на. Апостол Павел аслаз дышетӥсезлы Тимофейлы нырысетӥ гожтэтаз вера таӵе чуръёсыз. Куиньметӥ люкет, куиньметӥ люкетын со, ну, 14-тӥ чуръёсысен вера со. Тыныд тае гожтӥсько, нош ачим ӝоген тон доры вуо шуыса малпасько. Ӝегано луи ке, тон мед тодод, Инмар коркан кызьы тон астэ возьыны кулэ. Уго со улэп Инмарлэн черкез луэ, нош со зэмлыклэн юбоез, инъетэз луэ. Ӟуч сямен апостол Павел: мон ӝегатӥ ке, пе, лыктыны, если замедлю, чтобы ты знал, мед тодод, мед тодод, кызьы черкын возиськыны. Черк, пе, Инмарлэн юбоез шуыны, ӟучаз говорят, столп и утверждение истины. Аминь. Черк Инмарлэн зэмлыксэ юнматон. А если адями черкын ӧз ке тоды, кызьы ассэ возьыны, котькудӥз дауртоз малпаны аслаз малпанэзъя, кутскоз. Вот соиз умойгес луысал, таиз умойгес луысал. Озьы. Если Инмарлэн кылыз палэнтэмын луэ ке, куштэмын луэ ке, сомында фантазия, сомында адӟонъёс, мон шуо, уйвӧтын гинэ адӟи, соиз адӟи, озьы, пе, кулэ таизэ, то есть Инмарлэн кылыз кыктэтӥ кельтэмын луиз ке, люкаськон но клублы пӧрмоз. Тогда Инмарлэн кылыз молитва, черкын, вӧсяськон коркан улыны кулэ. Татын гожтэмын юбо, юбо со ачиз зэмлыклэн ошмесэз ӧвӧл. То есть апостол Павел ӟучен вера: столп и утверждение истины. Зэмлыклэн ошмесэз кытын но? Инмарлэн кылыз бордын, Христос дорысь. А юбо со юнматэ гинэ, утвердитьтэ, возьматэ. И вот со черк, вӧсяськисьёслэн сообществозы, шуом, постоянно сыӵе состояниын, вот, уз луы. Вуж вашкала сӥзён, вуж сӥзёнысь храм. Арлыдэзъя вал со пересь храм ӧвӧл. Кӧня ар со сылӥз? Кема. Но Христос лыктыку, Иисус со храмысь адӟиз вӧсяськон коркаез пӧрмытӥллям сыӵе интыын, вузасько, дыдыкъёсыз вузало, ошъёсыз вузало, ыжъёсыз вузало. А отын кивалтӥсьёс малпазы, ну вот, адямиослы, воргоронъёслы лыктыны кулэ арын куинь пол. Котькуд воргорон лыктыны кулэ вал Иерусалиме йыбырттыны. Но соос малпазы, ну, кыдёкысь шаерысь адями Иерусалиме лыктэ ке, со ошез кысыса вайыны отчы, не знаю, кӧня сюрс иськеме, солы умойгес луоз, ну, вот, басьтоз аслаз кошеляз, коньдон, азвесь, зарни, ыргон-а, шуом. Отчы мынӥз ке, ну, отын, наверно, вузасьёс, басьтыны кулэ. Капчигес ӧвӧл. Кисьы улад понӥд, кытын ке письтэрад понӥд, и пыдын мынӥськод. Чем Ыжпиез луыны, ошез луыны, сюрс иськемъёссэ. Лавроня умой. Отын малпасько, шуиз на эшшо. Та храме поныны уг яра, кытын кесарьлэн тусбуез вань, со коньдон Инмарлэн ӧвӧл. А вал сыӵе коньдонъёс, кудъёсыз ӧжыт, отын эксэйлэн, кесарьлэн тусбуез ӧй вал. Вот таизэ гинэ, пе, храме пононо, а со коньдон туж ичи вал. Нимысьтыз. Со коньдонэз вузаны, коньдонэз коньдонэн адямиос басьтӥзы. Мар со? Со адямиослы капчигес мед луоз шуыса, палэнын медаз лу со храм доры, храме уже азбараз пӧрмиз вузаськон инты, адямиос ик малпазы. Ми мукетъёсыз лэсьтомы ӟеч, капчи каромы соослэсь улонзэс. Курбон ваёзы вал. Кескич сюлэм адямилэн, лекен, уродэн. Ассэлы пайда басьтон понна. Отын пӧяськон, мукетыз, и Христос лыктыку храмысь, мар, кинэ шедьтӥз со. Али мартлэн 11-тӥ люкетаз, 17-тӥ кылбурын таӵе кылъёс, чуръёс вераны. Соосыз дышетыса вераз: гожтэмын ӧвӧл-а, мынам коркае вань калыкъёс понна вӧсяськон корка шуыса нимаськоз. Нош тӥ сое лушкаськисьёслы люкаськон инты пӧрмытӥды. А со вертеп разбойников, лушкаськисьёслэсь, таласьёслэсь люкаськон интызэс пӧрмытӥды, Христос вера озьы. Со вӧсяськон корка. Асьсэлэсь правилоосыз, асьсэлэсь ӟеч малпанъёссэс как бы, шуом, адямиос чаклазы, пыртӥзы. Отын адямилэн кескич малпаськонэз соин ӵош пыриз, кудӥз пайда асьсэлы майбыр басьтон понна. Инмар сярысь малпаськемысь югдызы. Вот соин ик апостол Павел Тимофейлы шуэ: мон ӝегатски ке, тон, пе, мед тодод Инмар коркан, кызьы астэ возьыны. Зэмлыкез, пе, мед юнматод черкын. А зэмлыкез юнматыны асьмеос быгатӥськом, мар, пе, Христослэн апостолъёслэн дышетонзы пыр гинэ. Аминь. Да, номыр уродэз ӧвӧл, куке, шуом, адямиос тани вӧсяськон корка, что, шуом, кафе. Озьы ик мукетъёссэ, шуом, лэсьто ке, но со шор сюлмызлы ке пайда басьто, со умой ӧвӧл. Иисус Христос лыктӥз улляз вузасьёсыз, кӧня ке дыр улыса нош ик лыктэ но кык пол со храмез сузяз. Нош ик адямиос одӥг асьсэ дышем сяменызы отчы лыктыса, со ужез нош быдэсто. Юазы солэсь: кытысь, пе, тынад сыӵе властед? Адямиос, кыӵе ке но авторитетсэ вал отын, кудъёсыз лэзизы со ужез лэсьтыны храмын. Но со юан сётӥз соослы: Иоаннлэн, пе, кытысь вал крещение, аслэсьтыз-а, яке Инмарлэсь? Соос ответ сётыны уз быгатэ. Соин шуиз: мон но уг вера. Но Кузё-Инмар асьмемыз бакель мед кароз, мед быгатомы, шуом, Инмарлэсь кылзэ асьме улонэ кутыны, мед со пушкамы пыроз. Мед быгатомы солэн курон-косонэзъя асьмеос улыны тыршыны. Эрекчи пророкъёс, олокыӵе адямиос, кудъёсыз кыӵе ке но откровение шедьто, верало ке, сое асьмеос озьы ик мед быгатомы чакланы, тани, шуом, Моисей аслаз кыкетӥ законын, Второзаконие, 13-тӥ чурын, люкетын со верамын. Тӥ пӧлысь эрекчи пророк яке уйвӧт валэктӥсь потӥз ке, паймытон тодметъёс, паймымон уж возьматӥз ке, нош солэн паймымон тодметэз, паймымон ужъёсыз быдэсмон ӧз луизы ке, кудӥз сярысь тон тыныд вераз, со эшшо тазьы шуиз ке: ойдо мукет инмаръёс бӧрсьы мыномы, кудъёсыз сярысь тон уд тодӥськы, соослы йыбырттыса улом. Да, кыӵе ке но пророк лыктӥз ке, вераз, уйвӧт, соиз быдэсмиз ке. Эшшо пе мукет инмаръёс вань но, кудъёсыз тон уд тодӥськы, соос доры мыном, солы йыбырттом. Соку тон та пророклэсь яке уйвӧтызлэсь валэктӥське верамзэ эн кызлы, уго та пыр Инмар Кузё-Инмаред тӥледыз эскере, тодыны туртте Инмардэс, Кузё-Инмардэс вань сюлмыныды, луоныды, мылкыдыды, яратӥськоды-а, уд-а. Инмар пе чакла, эскере. Даже кыӵе ке пророк султӥз, вераз, тодӥськод-а, Библиын гожтэмын ӧвӧл. А мыным пе усьтӥз адями, то есть Инмар пе усьтӥз ачиз мыным. Куда? Соизэ, кудзэ тон уд тодӥськы, кудӥз Библиын но гожтэмын ӧвӧл. Кулэ асьмелы со сыӵе адямилэсь, пророклэсь, уйвӧт адӟисьлэсь, валэктӥсьлэсь кызӥськыны? Кулэ чакласькыны. Кулэ чакласькыны, кызьы Инмар аслаз кылаз гожтӥз-а со. Вань-а со Библиын, ӧвӧл-а. Асьмелы кулэ чакланы. Ӧм ке чаклалэ, ну вот. Да. Учкомы, солэн верам кылыз быдэсмоз-а, уз-а. А шуом, верам кылыз пе быдэсмоз. Быдэсмиз ке, даже луоз, озьы ик адями, туно-пельёс, тодматскисьёс мар ке верало ке, ух ты, учкы ай. Даже кинэ ке, может, бурмыто. Вот. Инмарлэсь, адӟиськод, адямиез бурмытӥз. А Иоанн аслаз Евангелиез вераз, витетӥ люкетын гожтэмын, куке адями 37 ар кылле со ву дорын, Вифезда пылатӥськон вал. 37 ар кылле. Библия уг вера, солы ку висьыны кутскиз со адями. Может, 20 арес вал со, куке висьыны кутскиз, может, 10, может, ещё. Но 37 ар кылле. Нокин но со доры лыктымтэ, нокин но солы юрттымтэ. Лыктӥз Иисус, солэсь юа: бурмемед потэ-а? Ӧвӧл пе адямие, ӧвӧл пе адями. А у нас, говорят, трос адями вал. Трос адямиос пӧлын кылле, а Вифезда берыктӥське дом милосердия, то есть жалясь, сюлмысь корка. Отын вылымтэ адями, кудӥз 37 арес кылле адями, со доры лыктымтэ, нокин но сое пыласьконэ пыртымтэ. Дырын-дырын кылчин пе ваське вал со вуэз. Зуркатэ со, вырыны кутске, бугыръяське. Со вакыт кин ке нырысетӥ вуэ пыриз ке, кыӵе ке но пе висёнэн ӧй вал, со бурмиз. Иисус со бурмытӥз. Кӧня ке дыр улыса вуиз но, со учке, мар-о. Ну вот пе тон бурмид, мын, азьланяз эн ни сьӧлыка, ещё но хуже тонэ медаз луы. Ещё но уродгес пе медаз луы. Мар ке но соку со сьӧлыкам вылэм. То есть адями дальше аслаз улоназ сьӧлыкъёсын медаз ышты шуыса, ӧрал даже Инмар ке но висён сётэ озьы адямиез. солэсь азьлань улонзэ адӟыса. Адямиос малпало, мон висисько, мар луиз озьы, кытын Инмар, мон со этот уг кыл, уг юртты. Сюлэмзы пуктэмын аслаз тазалыказы, мугорзы гинэ со ваньбур утчаны дауртэ. Инмарез данъяны уг утча. Инмар уз бурмыты. Мынам киосыд, пыдъёсыд тазалыкед луиз ке, тон Инмарез уд лэсьты, та дуннеысь кызь урод ужъёсыз бугыртод, лэсьтод, кинэ ке вӧсь картод, сӧсырмытод, сьӧлыкез вӧлмытод ещё. Ещё тросгес карод. Соиз медаз луы шуыса, Инмар куддыръя адямиосты дугдытэ висён пыр. Но Кузё-Инмарлэн потэ весь вань адямиосыз бурмытэмез. Инмысь тани вӧсяськонлэн вань сыӵе чуръёсыз: тынад эрикедъя мед луоз музъем вылын но инмын кадь ик. Инмын ӧвӧл висёнъёс, инмын ӧвӧл керетонъёс, инмын ӧвӧл вӧлтӥяськонъёс, инмын ӧвӧл ог-огез ултӥям, вылӥе карон ӧвӧл. Да. Инмарлэн отысь адӟиське солэн эрикез, то музъем вылын озьы ик мед луоз. Да. А кытысь асьмеос тодомы, кыӵе ке философ доры мынӥмы ке, кыӵе ке психиатр, психолог вераз ке, озьы шуозы, соос куддыръя психологъёс верало, вот семья куашканы кутске. Так, пе, тӥледлы улон интызэс воштыны кулэ, мед луоз, обстановка воштӥськоз, соиз, гуртысь, городысь, пе, деревняе кытчы ке мыныны, мукетызлы ещё кытчы ке мыныны, со мед луоз, тӥледлы обстановка мед луоз. Яке палэнэ учкыны, то есть соос уг сёто Инмарлэн кылызъя, адямиос мед кусыпсэс шонератозы шуыса. Уг косо соос прощение курыны ог-огзылы, ог-огзэс яратыны, кызьы Христос яратӥз. Христос киросын кошкем дыръя, адӟиськомы, куддыръя малпаськод, ох, милемыз вӧсь картӥзы, милемыз серекъязы, милемыз синмы ӧз каре. А ми тыршимы ӟеч соммозэ лэсьтыны, и вдруг милемлы пунэмзэ уродэн берыктӥзы. Ах, сюлэм вӧсь луэ. Кӧня ке дыр малпаськыса, мугорын пунэмзэ берыктысал кадь, бугыръяськон, сюлэм пӧзьыны кутске. Но Голгофа шоры, Христос шоры учкиськод ке, солы сюрс пол мертаны луонтэм секытгес вал. Но со шедьтӥз кужым вӧсяськыны Инмысь Атайлэсь. Простить кар соосыз, уг валало, мар лэсьтэмзэс. Со вӧсь луонэз, кудӥз со заноска выллем вӧсь картэз, со Атаезлы сётӥз. Куриз простить карыны, со басьтӥз отысь мар но. Если пучак со кытчы ке асьме мугоре бышталтӥське ке, асьмеос отысь ум поттӥське ке, со вӧсь луэ. Вань дыр со мугорады кытчы ке но, шуом, заноска кие яке пыдэ сюре ке, пока асьмеос сое ум поттэ отысь, со вӧсь картэ. Азьыны кутске, ур тыре. А поттэ ке, со вӧсь уг луы. Намного вӧсь луэ, пока со просто кадь кылле, но вот весь ачиз сярысь тодэ, но сое поттыку отысь, веньен яке пинцетэн, эшшо маин ке асьмеос басьтӥськомы ке, наоборот, со вакытэз, кӧня ке дыр ӵоже со туж вӧсь луэ. А туж вӧсь луэм бере, дыр ортче но, со кутске бурмыны, асьмеос вунэтӥськом отын заноскаез вал шуыса. Озьы прощение куронэз, а куке асьмелы уродзэ, умойтэмзэ веразы, кин ке но серекъяз, сышкаськиз, ведь. Вот вӧсь луэ ке, Инмарлы, Христослы сётӥськом ке солэн кылыз, асьмемыз бурмытэ. Озьы Тимофейлы Павел вера: мед, пе, тодод, солэн вань властез, апостоллэн вань властез, кызьы валэктыны, черкысь адямиос мед быгатозы кусып возьыны. Аминь. Апостолъёс Христослы верамзэс тодытэк, палэнтэмын луиз ке, можно шуыны, параллель, кызьы вӧсяськон корка вертепмы пӧрмиз, черк может пӧрмыны клуб кыӵе ке но интересъя, Инмарлэн кылыз палэнтэмын. Усьтӥськон книгаез асьмеос учкимы, кытын Иоанн гожтэ сизьым черкъёслы гожтэтъёсыз. Отын котькуд гожтэтлэн пумаз, кин пе кылыны пелез вань кылӥсь, мед кылоз, Дух вера черкъёслы. А берпуметӥез гожтэмын куинетӥ люкетын. Иисус Христос кытын но сылэ. Ӧс сьӧрын йыгаське. Одӥг пол мон сое лыдӟисько, тазьы со синкылиосы потӥз, кызьы Иисус Христос аслаз черкезлэн ӧс сьӧрын. Отын вань, кин кылӥсь, мед со Христослэсь кылзӥськемысь дугдӥллям. Солэсь верамзэ палэнтыны кутскиллям. Кин пе мынэсьтым куараме кылӥз, усьтӥз ке, пыро со доры. Кылыны пелез вань, мед кылоз, Дух вера черкъёслы. Аминь. Вӧсяськон интыын, черкын, святойёслэн куспазы ӧвӧл ке, шуом, Инмарлэн кылыз, апостолъёслэн веранъёссы, та дуннеын вань трос пӧртэм духъёс, кудъёсыз тыршо асьсэлэсь дышетонзэс пыртыны вӧсясьёс доры но. Да. Тимофейлы дальше со озьы ик гожтэ, табере ньылетӥ люкетаз, нырысетӥ гожтэтэныз Павел. Первой чуръёсыз тазьы шуиське: Инмарлэн Духез валамон вера, берпуметӥ аръёс периос дорысь потэм дышетонъёс санэ поныса но визез тугаса, духлэсь кылзӥськыса, куд-огзы сярысь осконлэсь куштӥськозы. Осконлэсь пе куштӥськозы. Дух валамон вера. Дух уже ясно говорит. Берпуметӥ нуналъёсы адямиос куштӥськозы даже, осконлэсь палэнтӥськозы. Шимес. Асьмеос осконлэсь медам палэнтӥське, кудӥз дэмлало, Библия пе вужмиз ини. Али современное общество, куке адямиос, технология, ну ладно, пе, со вуж сямъёс, мукетыз одӥг кылъёссэ тазьы со. Куке со юанъёсыз ӝуткало, вот. Анай шуон оскорбительно. Ни. Шунды пуксён палан малпало ни, со анай шуонэз со кышномуртлы оскорбление кадь. Кытчы со басьтэмын со? Да кышномурт пе со эрико адями, мар солы этот. Нылпиез вордӥськиз ке, со государство будэтоз, сюлмаськоз и нуоз, валэктоз, кин со. А кин анаез, атаез, со сӥлы карыны кулэ ӧвӧл. Ну да, нырысетӥ курон-косонэз палэнто. Да, калыкез со уг поты, даже черкысь вераны даурто. Анай шуоз, ну вот, кыӵе ке но философез вера, сьӧлык адямиез вера, шуиз, черкысь дышетон потэ ке, Христос кытын но? Ӧс сьӧрын. Внимательно но кулэ. Ошо, узыр, чебер храм. Отын кырӟанэз умой. О, кыӵе умой, паймымон, давай мыном, праздник кадь. А Инмарлэн кылыз ке уг чузъяськы, уг ке кылӥськы, Христосэз ке уг верало, уг дышето, солы уг ке ивырто. Отчы пыре ини кин? Пӧяськись дух, осконлэсь палэнтӥсько, асьмеос солэсь мед утиськомы. И вот ещё Павел коринфянъёслы гожтэ на, кыӵе адямиослэсь кылдӥз черк. Коринф черкын куатетӥ люкет но укмысэтӥ кылбурыныз вера вал сыӵе адямиос. Куатетӥ люкет, укмысэтӥ кылбурысен кутскыса вера. Павел ӧз тодӥське, шонер улӥсьёс Инмар эксэйлыке уз пыре шуыса. Эрекчаськон пӧлы эн йыреме, азьыса-калгыса улӥсьёс но, шулдыръёсты идолъёслы йыбырттӥсьёс но, мурт пиосмуртэн яке мурт кышномуртэн сьӧлыкасьёс но, кинлэнызы азон сьӧлык лэсьтӥсьёс но, пиосмуртэн, кышномуртэн карыса кӧласьёс но, лушкаськисьёс но, мурт ваньбурез капрысьясьёс но, юисьёс но, урод кылын вераськисьёс но, сьӧсь муртъёс но Инмар эксэйлыке уз пыре. Астэдэс эн пӧялэ. Коринфянъёслы, нырысетӥ Коринфянъёслы, куатетӥ люкет, укмысэтӥ кылбурысь. Дальше вера: тӥ пӧлын но куд-огез сыӵеесь ик вал. Коринф черк, Коринф со город, портовый город вал, кытын вузаськисьёс, вузаськисьёс, кытын товар, кытын палэнзэ лушкаськисьёс, мукет кисысь коньдонэз поттӥсьёс, карманникъёс, та кинлэн коньдонэз трос, так ещё узыр адямиослэсь коньдонзэс капыртон понна кышномуртъёсыз вузазы, весь вань сьӧлыкъёс люкаськемын вал. Но куке Павел лыктӥз, вераз проповедь, адямиос ӧпкелизы, лыктӥзы, тӥ пӧлысь но куд-огъёсыз сыӵеесь вал. Да. Но вера, тӥ пӧлысь но куд-огъёсыз сыӵеесь вал. Гылтӥськиды, дун-чылкыт луиды, но Инмарлэн Духеныз, Кузё-Инмар Иисус Христослэн нимыз понна шонере потӥды. Аминь. Сыӵе черклэсь Инмар, сыӵе адямиослэсь кылдытӥсь черк. Соос чылкытазы, шонере потӥзы. Асьсэ ужъёсын ӧвӧл, Инмарлэн Духеныз, Христосэн. И кыктэтӥ письмояз отчы ик та Коринфянъёслы вера, куиньметӥ люкетаз, отын верамын, тӥ пе Христослэн письмоез. Христослэн письмоез. Чернилаен пе гожтэмын ӧвӧл, из бордын гожтэмын ӧвӧл, а маин гожтэмын? Сюлмады Христослэн Духеныз. Тодмало пе адямиосыз. Лыдӟо пе тӥледыз. Дан Инмарлы. Кызьы адямиосыз тодмало? Солэн вераськемезъя, вылтусызъя. Азьло 90 аръёсы кызьы железный занавес куашказ, кунгож сьӧрысь адямиос лыктыны кутскизы асьмеос пала, кызьы асьмеос тодматском вал соосыз? Ымнырзэс учкиськом, соос мукет сямен верасько, мукет дӥсяськемын, мукет сиёнэз сиё. Вот бы со кунгож сьӧрысь иностранец, асьмеос адӟиськом. Кызьы со дӥсяськемын, кызьы со вераське, мае сие. А христианинэз кызьы тодмало? Кызьы со вераське. Ваньзэ со шуом, не только сиён ӝӧк вылысь кудӥз, а духовной сиёнэз. Мае со яратэ, кытчы со мыно. Аминь. И кызьы со дӥсяськемын на. Вань сыӵе притча, ролик, даже видеоролик. Одӥг нылаш возьма таксиез, дӥсяськемын сыӵе вакчи юбкаен, ну, вылтырыз ӧжыт гинэ шобыртэмын. Таксист дугдӥз, со, шуэ, ладно. Юа: кӧня пе дырыд? Кытчы пе кӧлыны мыном? Мар тӥ пе, мон таксист ӧвӧл-а, мар-а тӥ? Таксист, мынам пе дыры вань, кытчы мыном? Кинэ пе монэ лыдъяськоды? Азяз учке, мон пе, кызьы тӥ дӥсяськемын, учке. Отын сылэ, вот, медсестра, пе, кызьы мон сое тодӥсько, кызьы, пе, а кин, пе, отын сылэ? Милиция, полиция и медсестра, скорая помощь. А кытысь тодӥськод со полиция? Та, солэн дӥсезъя, кызьы со дӥсяськемын, полицейский. Та, валамон. Полицейскиез, пе, адӟиськод, тон кызьы со дӥсяськемын, тон полицейский шуиськод, уг адӟиськы полицейский шуыса. Но дӥсезъя, пе, тодмад полицейский шуыса. А соиз кин? Медсестра, тӧдьы халатэн, то медик или врач. А кызьы, пе? Валад сое дӥсезъя. А то что, пе, мон, пе, тон шоры учкыса, тоже дӥседъя, дӥськод тон. А сыӵе мугордэ вузаськод шуыса. Возьыт луиз. Возьыт луиз, мын, пе, азьланьзэ озьы ини, тон шорад учкиды ке. То есть даже огшоры улонын адямиосыз тазьы учко, тодмало, кин со полицейский, со дӥсез, дӥсяськемын кызьы со, ара. Тӧдьы халатэн дӥсяськемын ке, ещё вылаз гожтэмын со скорая помощь, вылаз гожтэмын со, ӟеч реклама, кулэ ӧвӧл ни. Озьы христианъёсыз, вӧсяськисьёсыз тодмалозы даже со чернилаен гожтэмын, бирказы ӧвӧл, яркыт дӥськут дӥсямын ӧвӧл, тӧдьы халат дӥсямын ӧвӧл. Кызьы тодмалозы? Зэмлыкез верасьёс, юнматӥсьёс. Куке адями мынӥз ке со, святой адями алоз сое, озьы уг яра, чакласькы, аслэсьтыд улондэ жаля. Если адями урод кыл вераське ке, материське ке, то есть святой адями, ну, зэм ворсаны кулэ. Асьмелэн Христос, асьмелэн вошкон кужмогес, асьмеос солы вераны кулэ. Мед возьыт ӧвӧл шат. Асьсэ анайдэ, атайдэ, мукетъёссэ урод кылын вераськыса, кызьы, пе, уг материськы шуэ, кызьы. Одӥг адями но ӧвӧл, мукет сюресэн та дуннее лыктэмын ӧвӧл. А кызьы но аслэсьтыд та дуннее лыктэмдэ берыктыса вераськод. Адями пайме. Мукет дыръя солы возьыт луэ адямилы вераськыны. Озьы святой адями вераз, алӥз, мукетъёсызлы сьӧлыксэс сёттэк, шуом, лэсьтэмзы уг ни луы. Асьмелэн пастормы Павел Иванович вераз вал, куке со чугун сюрес вылэ ужаны пырем, а чугун сюрес вылэ Советский Союз дыръя ужало вал со адямиос, кудъёсыз, да, законэз тӥязы, тюрьмаын пукизы, лэзизы, но со люкаськемын, но кышномуртъёс, пе, воргорон кадь, кувалдаосын, ломъёсын, марым, со. Ымысьтызы воргоронъёс золгес ораськон кылъёс потэ. Да. А таиз вераз со христианин, вӧсяськись адями, адямиослы. Уг ни быгаты асьсэлэсь урод ужзэс лэсьтыны. Лыктӥз, пе, но тубыра, малы, пе, тон тани сыӵе доры уже пырид? Малы? Так материськыны но, пе, уг луы. Христианинлэн, вӧсяськись адямилэн кытын гинэ уз со, но югыт, сылал кадь, со сьӧлыкез дугдытэ. Асьмеос зэмлыкез возимы ке, тодӥськомы ке, кызьы черкын асьмеос возьыны, дуннеын кызьы возьыны, адӟыны, учкыны, кызьы асьме шоры Инмар учке. Соку асьмеос зэмлыкез юнматомы йыбо кадь. Асьмеос источник ӧвӧл, зэмлыклэн ошмесэз Инмар, солэн кылыз, апостолъёслэн верамъёссы, асьмелэн Библия. Аминь. Соос воштӥське. Аминь. Любой ужез чакланы, эскерыны кулэ Инмарлэн кылызъя. Мае дышетӥзы апостолъёс, мае вераз Христос. Со борды юнматскимы ке, асьмеос чаклаломы, эскеромы. Мукетъёсызлы сое нуыны быгатомы. А малпамы ке, да, вот, умой луысал, соиз, таиз, кызьы шуом, вуж Иерусалим храмын, малпазы со ӟеч лэсьтыны, даже вань сыӵе дунне поговорка, ӟеч малпанъёсын, пе, адэ сюрес вӧлдэмын. Добрыми намерениями устлана дорога в ад. Да. И вань сыӵе вераськон, куке шуо, вот, ӟеч улонэ, умое, асфальт вылтӥ ӧвӧл сюрес. Шумпотон доры выльысь сюрес асфальт вылтӥ ӧвӧл. Со секыт, чубег, но пумаз возьма асьмемыз быронтэм улон, Христослэн дэлетэз. И мед тыршомы луламы, сюлмамы возьыны, учкыны Инмарлэсь кылзэ, чакланы, асьме пушкытӥ поттыны, юнматскыны, алны ог-огмес. Если асьмелы кин ке брат, сузэр янгышмес адӟиз, вераз ке, асьме бышкаськисез медам луэ. Да. Бышкаськыны кутским ке, со асьмеос учкыны ку, мар верай ма. Вера ке, брат, шонер ке, вот со заноскаез. Кудӥз бышкаськемын, сое поттыку, обличение вераку, да, со приятно ӧвӧл. Но собере со, куке заноскаез, обидаез поттӥмы, палэнтӥмы, луоз бурмон, каньыллык. Аминь. Инмар асьмемыз бакель мед кароз, йылпумъяськом, вӧсяськомы. Пумаз ещё вӧсяськомы на, шуом, вань ке свидетельствоосыз, кин ке куронэз, асьмеос та люкаськонмес азьланьтом на ӝыны час. Вот, Инмар асьмемыз бакель мед кароз.